Diyos maray na hapon sa inugabos, mga tugang. Pagirumdum po sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kang badal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indo mga cellphone. Likayan ta po ang paggamit, ang pag-picture o pag-text, urog na sa laogang Santa Misa. Mantiniron ta po ang solemnidad asin kabanalan kang simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos, mabalos po. Maluhod po kita para sa novena to the Immaculate Heart of Mary. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. O Immaculate Heart of Mary, full of love for God and for all humanity, I consecrate myself to your maternal care. Take my heart and unite it completely to the heart of your Son, Jesus Christ. Teach me to love God faithfully, to pray with confidence, and to serve others with humility and charity. Through your loving intercession, obtain for me the grace I now ask for. Please mention your request. O tender Mother, never abandon your children, but guide us always closer to Jesus. Amen. Prayer for Day 3, Mary's love for Jesus. O loving Mother, your heart was always united with the heart of Jesus. Help us to love him above all things and to remain faithful disciples every day of our lives. Immaculate Heart of Mary, lead us to Jesus. Amen. Closing prayer. O Immaculate Heart of Mary, full of goodness and love, receive our prayers and present them to your Son, Jesus Christ. Keep us under your motherly protection and help us grow daily in holiness and grace. Immaculate Heart of Mary, pray for us and for the whole world. Amen. Oratio Imperata, pamibi, laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, day minasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatian mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, linog asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sangaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, solemnidad kan banal na hawak asin dugo ni Kristo. Idulot niya ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat, kahagadan kay sarong devotee. Thanksgiving for 28th wedding anniversary of Sherwin and Railita, kahagadan kang Gambito family. Pasasalamat man kang Mendoza family, Silvino Nuiles, Mr. and Mrs. Rico Abinal and family, Jezebel Balete, Jessa Leak and family, Elena B. Tasio, Mr. and Mrs. Reynaldo Perez and family,
Amparo Bilera, Oraa family, Emmanuel Rojo and family, Peter Thomas Borlagdatan, Mr. and Mrs. Marlon Aison and family, Noel Santillan and family, Joanna Breamel, Angelita Gapayaw, and Ryan Altavano and family. Special intention for work opportunities, Candelmundo and Brul. Special na kahagadan man kisarong devotee, kan Mendoza family. For NCLEX 2026, kahagadan ni Leah Foster. For healing, for Edita Masbate, kan Masbate family. Special man na kahagadan ni Ernest Von Taday Aquino. For fast recovery of Maria Alelinelli Colarina ni Joel S. Colarina. Special intention for Antonio kang Sadile family. Asin man kay Victoria and Melquisedes kang Lucido and Perez family. Sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Eduardo, Angel, Ricarda, Eduardo, Herminia, Alfonso, Teresa, Efren, Anita, Asin, Anida, kahagadan kang Mendoza family, sa kalag ni Dayan, kang Alcantara family, Blandina, kang Severo family, Natividad, kang Marbella family, Raimundo Jr., kahagadan ni Cynthia G. Ronquillo, kay Jesus, ni Jessa Lique and family, sa kalag ni Mariano, Juliana Asin Eduardo, kahagadan ni Emmanuel Rojo and family, sa kalag ni Browley, Jacinta, Mariano Vicente, Felicitas, Naomi, Pedro, Mauro Jose, and Jesse Sr., kahagadan ni Maria Alesinelli Colarina. Sa kalag ni Ricardo, asin sa gabos na kalag ni Ryan Altavano and family, Apolonio asin Yotikia, kahagadan ni Reggie Vibar. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sangarang kanama, sinaki, sinkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya asing katuninungan ni Jesu Kristo kagurang nantahan, pagkahamot kan Dios, pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu.
Mga dugang ako, undan sa makasalan, tangani magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo, orog ng misteryo kan hawak asin dugo ni Kristo. Nag-ukumpisad ako sa Diyos na makakaman, sin sa indo mga tugang, tanagkasala ko rin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, dahil nabirin, sa gabos ng Blessing Santos, sin sa indo mga tugang, ipamibis, kaguranan ng Diyos, mayrak manlugod sa tuan Diyos na makakamhan, sin pagapatawadan sa makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kawayan sa Diyos sa kaitaasan, sa katuninungan, sa mga tawong marayan ko. Nagpaparakan mga kasalan kan ginawa, akoan sa mong pakimahera, ikan na nagtutukaw sa to ka naman, kairaki kami. Ikasanan naman, ikasanan, kamulang na, ikasanan kong kalang Yesu Cristo Paiba, kan Espiritu Santo, sa kawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, O Diyos, sa mga ngangalas na sakramento, tagwalat ka sa mo anin pagrumdom kan sa imong pasyon. Warasa namimibig kami na sa siri na pagalang kan mga banal na misteryo, kan sa imong hawak asin ika nabubuhay nagahaday kay bakan Espiritu Santo. Diyos Ama asin Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Ang liturya kan tataramon. Pinapagiromdom ni Moises ang Israel na ginamit ning Diyos ang disyerto, tanganing magtukdo nin pagsarig sa iya, urog na sa paagi kan balaog na mana. Ang buhay nin tawos sinususteneran, bako sa nang kan pisikal na tinapay, kundi kan tataramon asin probisyon nin Diyos.
An babasaho nagaandam sa to na midbidon an Eukaristiya bilang tunay na kakanon na itinao ni Diyos. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Deuteronomio. Girumduman nindo kung paano kamo pinanginotan nin kagurangnan na sa indong Diyos sa pagbaklay nindo sa disyerto sa laog nin 40 taon. Pinasakitan niya kamo sa pagbalo sa indo, tanganing aramon ang nasa puso nindo, kun makuyog kamo kan sa iyang mga tugon o dae. Ginutom niya kamo dangan pinakakan nin mana, sarong pagkakan na daipan na nanamitan nindo, asin kan sa indong mga magurang. Ginibo niya ito tanganing tukdoan kamo na ang tawo na bubuhay, bako sa tinapay sana, kundi sa lambang tataramo na minagikan sa nguso, nin kagurangnan. Tainanggad kamo magpalangkaw asin makalingaw sa kagurangnan na sa indong Diyos, na nagluwas sa indo hali sa daga nin Ehipto, kung sain kamo naging mga uripon. Pinanginotan niya kamo sa indong pagbaklay sa mahiwas asin makatakot na kalangtadan, na may mararang mga halas asin uyang. Duman sa alang asin daing tubig na daga, pinabulos niya para sa indo ang tubig, hali sa matagas na gapo. Sa kalangtadan, pinakakanya kamo nin mana, pagkakana daipa na nanamitan kan sa indong mga ginikanan. Pinasakitan niya kamo sa pagbalo sa indo, tanganing sa kataposan, tawan niya kamo nin mga marahay na bagay. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagumawon an kagurangnan Jerusalem. Pag-umawon an kagurangnan, Jerusalem. Magrukyaw ka, Jerusalem, sa kagurangnan. Mag-umaw ka sa Diyos mo, Sion. Tapinakusog niya ang mga trangka kan sa imong pintuan. Binindisyonan niya ang samong kaakian sa laog mo. Pag-umawon an kagurangnan, Jerusalem. Ang sa imong mga sagkodan ginigibo niyang katuninongan. Sa matimgas na trigo, binabasog ka. Sinusugo niya ang sa iyang mensahe sa daga, asin makaskas na minadalagan ang sa iyang tataramon. Pag-umawon an kagurangnan, Jerusalem. Inuosip ang siyang tataramon ki Jacob ang sa iyang mga kabutan, asin mga pagbuot ki Israel. Dai niya iniginigibo sa gabos na nasyon, ang sa iyang patakaran, dai niya ipinapaisi sa iba. Alleluia. Pag-umawon an kagurangnan, Jerusalem. Itinutokdo ni San Pablo na ang tinapay asin arak kan Eukaristiya, iyo ang tunay na partisipasyon sa hawak asin dugo ni Kristo. Ang Eukaristiya, parehong sakramento, asin tanda nin pagkasararo kan simbahan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Ang kalis nin bendisyon na sa tong ipinapasalamat sa Diyos, bako daw iyan pakisumaro sa dugo ni Kristo, kung minainom kita diyan. Ang tinapay na sa tong binabaak, bakong pakisumaro iyan sa hawak ni Kristo, kung minakakan kita kaiyan. Huli tasaro ang tinapay, kitagabos maski dakol, saro ang hawak. Huli tagabos kita, naghiras sa parehong tinapay. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, an pagrukyaw kang banal na ebanghelyo.
kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurayan sa imong kagurangan. Si Kristo nagsabi sa katawuhan, ako ang buhay na tinapay na naghilig gali sa langit. Mabubuhay sa good paman ang magkakan kaini. Ang tinapay ni tatao ko nganing mabuhay ang kinaaban, iyon sa kong hawak. Huli kan mga sinabi niyang ini, nagkariribok ang mga tao. Paanong ikakatao kan tawong ini sa iyang hawak, tanganing kakanunta, anapot ninda. Kaya nagsabi si Jesus, sa katotohan, sinasabihan ko kamo, kung day kamo magkakan hawak kan akin in tao, asin mag-inom kan dugo niya, day kamo magkakaigwanin buhay. Ang nagkakakan hawak ko, sa kanagiinom kan dugo ko, igwanin buhay na dayong katapusan. Asin bubuhayin ko sa huring aldaw. Ulitan hawak ko, tunay na kakanon, ang dugo ko, tunay na inumon. Ang magkakan hawak ko, asin mag-inom kan dugo ko, magdadanay sa ko. Ako, magdadanay sa iya. Ang buhay na ama, ang nagsugo sa ko, asin nabubuhay ako huli sa iya, kaya ang magkakan sa ko, mabubuhay huli sa ko. Iyo ini ang tinapay na naghilig hali sa langit. Ang magkakan kay ini, mabubuhay sa good paman. Bako ining arog kay itong kinakan, kan sa inong mga magurang na nagkagaradan. Maray na bareta kan kagurang nan. Good afternoon sa Indoga Boss. Sa Latin, ang banal na kapistahan niyan, yung pigaapod na kapistahan kang Corpus Christi, nang bot sabihan man sana, hawak ni Kristo. Pero, dinulita, so hawak, iguang kasabay na dugo, day kumpleto. Pero anyway, pag may hawak, baga may dugo, dahil magkaroon mabubuhay ang hawak na daing dugo. No? Pero there's a reason kung natatapig hiwalay po sa pagtukdo ang hawak kasi dugo ni Kristo. Enot, ang pagpaliwanag sa pigapon na theology, no? Theology of the body and blood of Christ. Kana mabuhay pa si Kristo, yung nga ining nadangot sa Ebanghelyo, ang pinakahuring doktrina, katukdoan na gusto niyang magtubod ang mga tao, iyo po ining pigaapod na doktrina manangod sa tinapay nin buhay. The teaching on the bread of life. Kung natatandaan nindo, kang naglaog na kita sa panahon kan pagkabuhay liwat, pagkatapos kang panahon kang Kwaresma, ang mga huring aldaw, Domingo kan pagkabuhay liwat, gabos po manunod sa bagay na ini, no? Kay Kristo na tinapay ng buhay. Pero itang ilingon sa metaphoric way, no? Parang idiomatic expression. Pero sa ganakol na basis, bako sa na pong idiomatic or metaphor, pagkumpara, kundi ngaon po ang katunayan, no? Na ang kinakakanta sa komunyon, tunay po yan na si Kristo. The real presence kan sa tong kagurangan. Kaya, ano pang enot na paliwanag? Na si Kristo, buot na maging presente sa satuya, digdi sa kinaban, so aral doon na pagkabuhay. Alagad ulit na nagbalik siya sa sayang ama, na pinagcelebrata 2 Sundays ago sa kapistahan kang pagsakat sa langit o ascension. Sabi niya baga, ipapadara niya ang saro pang parasurog.
As in, yun ang Espiritu Santo. Ano po ang connection ng Espiritu Santo? As in, sa iyang presensya. Digdi sa kinaban. Tapos sabi niya, sa huring verso, huring kapitulo, Ebanghelyo ni San Mateo, sabi niya sa mga disipulos niya, mantang dahil pa siya sasakat sa langit, sabi niya, dahil ka mamahandal sa paghali ko. Kundi sa indong pagduman sa mga malaylay na lugar, isipon nindo na ako niyaon sa kaibahan nindo, sagod na magtunaw ang kinaban. So that was the assurance ni Jesus. Nayaon siya, digdi sa kinaban, nagtatabang, pigtatawanin na inspirasyon ang gabos na nagtutubod sa iya. Kaya, di kita pwede magsabing, mayo na ang Diyos, ta naglinog, mayo na ang Diyos, ta iiral na ang karatan sa kinaban, dakol ng paraotik, abo nang magtubod sa Diyos, abo nang magtubod sa pagkamot, gabos na nagpapakaraot sa lambang saro. Nagarubaga, Satan is gaining ground na sa mga angeles ng kagurang na, nadadaog na. Bago mang karo iyan, tas ay baga ni Jesus, maski pang ngaya ang gabos na bagay mangyari, good and bad, ngayon po ako sa saindo. As in, aramta na may winadat si Kristo, bako lang po sa Holy Spirit, kundi sa iyong presensya sa banal na sakramento. The sacrament of His body and blood. Na yung ani ang nangyayari sa lambang misang pinagsilibrar, presente baga si Kristo sa anyo kang tinapay, asin, arak. Asin, digdi klaro sa Ebanghelyong nabasa ta, na kundi da kita mag-inom o magkakan kan sa iyang lawas o hawak, day kita mabubuhay. Asin mag-inom kan sa iyang dugo. Pero aram tama na sa tong pagiding, maski pigbindisyon na nakang padi, konsagrar na itong tinapay o hostya, it remains a host. Ang sa iyang mga physical qualities, so kulay, so taste, tinapay. Bako man ngaya lasa kay karne. Tapos, piginom kang padi, kay itong mga inot na misa, pati sa mga tao, nagiinom kang kalis. Pero ngunyan, di ko masyadong aram kung pinundo ito siguro, magasto ang arak, no? Padi na sila po ang nagiinom kang arak, sabi kang sarong doktrina, ninuling ngayata ang lawas, ang hawak, niyaon perbi ang dugo. Kaya nga, pag nag-aako na kang hawak o tinapay sa mga tao, kay riba ng iyaduman sa dugo. So, yan, explanation. So, ano pa pong paagi, bukod digdi sa pagmisa, ngayon ang presensya ni Kristo. Ngayon ang sa iyang hawak. So, pagkasabit ang peya, holy hour, bahong iyo, perpetual Eucharistic adoration. As in, digdi baga sa tuyang parokya, every Thursday, 3 o'clock, iko kitang halipot na holy hour. Pigi-expose to Blessed Sacrament, as in kita naga-adoration. So, ano pang kaulugan kay ni? Bako sa ng presensya, kundi tamadara kita kang Ebanghelyo ni Kristo, maray na bareta sa gabos na tao,
nas aramtaman, may day nagwi-welcome, ikaw nagsayuma, may mga bully, may mga banal. Kapos sa klase ng tao, ang sabi ni Jesus, kay puan, ikaw kamong kakanon. Tanganing magtabang sa indo. Kaya, doon kitang mga midbin na santo na basang mga santo na ansain ng kabanalan, hali duman sa pagdara kan hawak ni Kristo para sa mga naghihelang, para sa nabibilanggo. Kung ako dahil nagakamali, itong santo sa Tagas, Ramon Anato, santo sa Kutmon, asin sa Tiwi, Sisay, yan, santo sa Tiwi, San Lorenzo. Nagdadaraman po ito kang Holy Eucharist sa Katakumba, duman sa Roma. Tanaka bilanggo so mga Kristiyano kay itong panahon. Secretly, pigdadara po kay ni San Lorenzo. So, Blessed Sacrament. You can imagine, kung dakol na tao, dakulaan karong daradara niyang lalagyan, tanganing paano ito kang consecrated host. So anyway, sa tuyang pagdara kang Maray na Bareta, sa pagikan sa tuyang pagtukdo, kung kita katikista, sa pagikan sa mga trabaho na honesto, responsible, ano man po yan, in public or private, nagdadara baga po kita kang Maray na Bareta. Kaya kung di kita nagkukumunyon, di kita nagdaako kan hawak ni Kristo, siguro maluya kita. Sasabi baga, you become what you eat. Kung pirmi kang nag-aako, nagkakakan kang hawak ni Kristo, magiging ka mangarog ni Kristo. Banal, nagpapatawad, understanding, mapagpasyensya. Tayo yan ang buhay ni Kristo. Kaya itong inagyan ni Kristo na pagpasyon, pagkagadan, pagkabuhay liwat, iyan man po ang aagihan kaya nagsusunod kay Kristo. Alaga doon dito di pisil, agihan ang nasabing mga bagay. Tinatawan ka ni Jesus kaya itong tinapay nin buhay. Tanganing siya na nag-ako kayan, asin nagtagumpay, ahot pa man, kita man magtagumpay. Asin sa pag-agi kang kakano na yan, makaya ta ang nasabing mga problema, mga kadibisilan sa pagdarakan Maray na Bareta, asin pagsabuhay kan sa iyang katukduan. Ikadua, ang dugo ni Kristo. Paano ta po ini mang-understand na kay po taman inumon ang dugo ni Kristo, maski nga ni pigsabitan na duman sa tinapay na iyo ang hawak ni Kristo, iguan na po kang dugo. Sa kong pag-huroporo, ang dugo ni Kristo sa pag-akot na kayan, ini po ang kusog man niyato kung kita nag-aagay din mga kadipisilan. Anong bot sabiyon? Itong kasubago na pagdara kang Maray na Bareta, yung mga tao, ibang kultura, ibang mga lugar, ibang klase mga tao, yung mismong contact nato sa mga taong ini, no? Both in the beginning and in the later time, nababalikan ta, hilingon ta sa indang buhay. Ikaw na po yung nakadipisilan. Siguro ang Espiritu ni Kristo na uya sa iyang hawak na inaako ta sa komunyon, iyo po ang magtataonin kusog in understanding. Alaga, itong mga bagay na, mga okasyon na medyo mas dipisil, yun na po bagay na sa pigtatry at sa itong pasensya, sa tuyang understanding. Pag-una ko, so Holy Spirit, as in piga ako tayo ni, sa itong maray na buhay, banal na buhay,
Sabi baga, ang nagdadara kang maray na bareta sa maray na puso, niyaon po ang, sinda po ang may magayon na mga bitis. How beautiful are the feet of those who bring the glad tidings of Jesus. So, tanganing mantinir ang nasabing kabanalan, ang pagkakaigwa din, magayon na mga bitis, we have to drink the chalice of Jesus. Dinuli po, tayong dugo na ini, iyon ni ang magtataw sa to ning kusog, tanganing maipadagos ta ang mga bagay na dipisil. Kagabi, naglindol. Igwa pang El Nino. Igwa pang mayon eruption. Ano na sa nangaya, Father? Gabos na sa nangayang kalamidad. Maski pa ngayon nagkapara pangadya kang urat sa impirata. Di man po yan mawawara. Di man po na time sa kinabanadayang kalamidad. It's part of our humanity. Kaya nga ni, tanganing makarry out ta, malampasan tang mga kadipisilan naan, we have to take the cup of Jesus. And sa iyang cup of salvation, nasabi sa kaduwang pagbasa, mantang kita nagiinom kang dugo ni Kristo, pinapalagostan sa iyang misyon. Nag-participate kita sa sayang kagadanan as in passion. May mga bagay po baga sa buhay tang mas dipisil. So it's like drinking the blood of Jesus. Paano mo maiinom ang dugo ni Kristo? Di ba mahirap yun? Pero dahil sa Espiritu Santo na tinatao, nakakaya ta po. Nakakaya tang mahalin ang dipisil mahalin. Nakakaya tang patawadon ang masumbikal na aki. Nakakaya tang patawadon so nagluloko sa tuya. Araw-al daw nagbubuli sa to. But if you do not drink the blood of Jesus, di mo po yun makakaya. Katulad ng paglakbay kan mga Israelita duman sa tantad, na gusto ng garapoon si Moises. Dapat nga binalik mo kami sa Ehipto. At least nga doon may karne, may mga prutas, kung ano-ano. Di kaya puro mana. Ano? So all the complaints kan mga tao, no? Yan baga dahil magtanawawaran ki-complain. Pero kung nagiinom kita kang dugo ni Kristo, dabot sabihon, sa tatuyang desire to become holy, iyo po ini ang nagtataw sa tuning kusog na ipadagos ta ang pagdarakang maray na bareta. Maski nga ni may nagkukontra. May sarap akong experience sa First District. So, sarang miyembro kang pamilya, na yun nasa nang natadang Katoliko, the rest were already fundamental Christians, born again. Abo nanggad pa misahan, so ina na Katoliko. Sabi ko, so ina nga ni inindo, nagtyaga, na kamo bako ng Katoliko, pinayagan kamo. Natatabo nindong payagan, so inanindong misahan. Na iyo man ang last request niya sa Indo. Anong pakakaiba kaan? Kung pareho ka mong fair. Yun ang mas itong pigahagad kan sa Indong ina. Di ko isipan kung sa inhali kusog-kusog kan pagpaliwanag ko. I know when I would be going there to the house in say the Mass, Mass sa Burol, aram ko, I will be receiving so many harsh words. Pero
nagpangadya ako na makaya ko para duman sa Katolikong ito na inaapi na kan sa iyang mga aki who turned born again. Kung iba-iba baga po, palampason ta na sana. Anyway, saro man sa nang gadan. Pero dahil yun ang sinumpaan kang padi, na ang kabos na mga nagagadan, nagahagad kang bindisyon kan Santa Misa. Iyo pwede sa paliwanag ko. Bako madigdipig ahagad na magikang Katoliko in order to understand the doctrine, kundi na respetuhon mo sa imong ina. Tas yan nga nagrespeto sa indukan mga buhay pa kamo. Hinayaan ka mong maging duman sa ibang reliyon. Ngunya nagadanan sa indong ina, natabo nindong pagmisahan siya, duman man sa reliyon na gusto niya. After all, she's your mother. So, naantig po sa damdamin ninda. Bako ko pagkaro itong gibo ito kang Espiritu Santo, asin kan dugo ni Kristo. Takundi tayo inom mo ng dugo ni Kristo. Sabi ni Kristo, di kitang kusog. Data magigibo ang pagharubay kang maray na bareta. Because sometimes, the truth becomes inconvenient. Habo na mag-arako kang katotohanan na gusto na sa naninda kasinungalingan. Alagad, where there is truth, there is God. Where there is love, there is God. Sa good na may pagkamuot, nagagalang sa pagkamuot, sa pagtarabangan, laumon tangyaon ng Diyos. Di kita mawaran ki paglao. Maski papirang earthquake, maski papirang eruption kang mayon, gulo sa politika, all of this will be solved because we believe in the body and blood of Jesus. Data man po na raramdaman, na mamatean, nalalasahan ang katawan ni Kristo, ang dugo ni Kristo. Pero may nabasa ako sa rong salmo, taste and see the goodness of the Lord. Ano po ang lasa kang goodness kang kagurangnan? Sweet. Mahamis. Kaya baga, it's ironical na sugigibon tang difficulty, susuong na difficulty sa pagdara kang maray na bareta sin to continue living a holy life, yaon po, patan so sweetness, kani inumon tang kalis. Pero man so, iinumon tang bulong sa tuyang helang mapait. Pero ang kapaitan, diyan naghahali ang lakas, diyan naghahali ang kagalingan. So it's the same way. Sa data maintindihan na paagi, itong kadipisilan na pig-agihan ta sa tabang kang mahal na Diyos, nagiging madali. What is bitter becomes sweet. Huli man sana sa kapangyarihan kan sa tong kagurangnan. Kaya we have to look at the body and blood of Christ. Aram ta, nagliligtas ini, pero kay puwantang maaraman na ining pagtukdo, araw-al daw na pagkabuhay, bako sa ng pisikal na magkakan ka, mag-inom ka, kundi mabuhay ka sa sarong kristanong paagi. That's why you need the body of Christ. Tas siyaan sa tuyang kakanon. On the other hand, tagustutang maipadara, malusutan, maagihan, ang mga inagihan man ni Kristo, dahil man pigahagad dyan, pero tinataw sa tuya minsan, kay puwanta pong inumon ang kalis ni Kristo. Which means to say, some things that are good are difficult to endure. Kaya kung tunay kang namumuot, igwa po yan na dikit na kulog. Igwang dikit na hurt. Kaya igwa man akong nabasa, kung tunay kang namamumuot, hadaton mong makulgan ka.
Kung dahil ka pa nakukulgan, siguro bako pantunay na paghabol. Let us pray through the intercession of Saint Jude. Nakita, nag-aako kay Kristo, nagsusunod sa iya, mag-aako man kan sa iyang hawak, asin mag-inom kan sa iyang dugo. Amen. Magtindog na, payagtaan pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios amang makakaman, kagibo kan langit sin kan daga. Kan gabos na nahihiling, asin di nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos. Asin namon dagi kan sama, bago kang gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya, nagkaigwa kan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, nagilig siya hali sa kalangitan, asin nani laman, huli kan Espiritu Santo, Kibiren Maria, asin nani tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagot sa kagadanan, asin ilinubong, asin sa katulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, at sa iyang kahadean daing katapusan, at sin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagid ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ning pagtubod sa sarong bunyag sa pagpatawag nin mga kasalan. Asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan. Asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibinin banwan, sa pagsilibrar kan kapistahan kan banal na hawak asin dugo ni Kristo, magsari kitang mag-atubang sa presensya kan Ama, asin magdodot kan sa tong mga kamaawotan. Ini ang simbag sa lambang kagadan, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, magtalubo sa pagpahalaga kan Eucharistia, ang tinapay nin buhay, sa pagselebrar kan Santa Misa na may tunay na pakasabot, asin urog na kaludokan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na pinabasog kan hawak asin dugo ni Kristo, magutob kan sa indang katungdan, sa pagpaurog kan pagkamuot, katanosan asin katuninongan sa satong komunidad, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagehelang, mag-ako sa Diyos ninranga, para sa nagluluyang hawak asin kaumayan, para sa espiritong nalugadan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sa buhay na daing kasagkoran, sa langit no nakahadean kan Diyos, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, tinawan mo kami kanawa kasindugo kan sa imong Aki bilang kakanon, asin inomon sa samong pagbaklay sa kinaban, warasan sa naan pakisamaro niya mo sa iya, magkasararo kami bilang mga miyembro sa imong hawak, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturya kan Eucharistia. Anara kasi nagtira
pamibig ka mga tugang nanganin sa kuwan sa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakaman. Ako on manlugod kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibig kami, kay raking warasan sa imong banwaan ng mga dolot nin pagkasararo asin katuninungan, na makangangalas na ipinapahayag kan mga idinulot na atang, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sin nakakaligtas, danay sin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Siya ang totoo, asin daing kasagkoran na padi sa pagtugdas kan forma nindani na sakripisyo, enot na nagdulot sa imo kan sadiri, biktimang nakakaligtas, sinagtugon sa mo, magdulot kay ini sa pagrumdum sa iya. Pag kinakakantaan sa iyang laman, sakripisyo na idinulot para sa mo, kami napapakusog. Asin pag inom kan dugo sa na pinabulos para sa mo, kami nahuhugasan. Kaya kaibakan mga angheles na arkangeles, kan mga tronos in dominasyones, kay bang gabos na langit no na hukbo. Nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi. Ang kagurangnan, Diyos nin mga hukom, simbaga, panukan sa imong kaurawayan, sana sa kaitasan, sana sa kaitasan, wala nang minadigdig, sa ngaran kan kakurangan, sana sa kaitasan, sana sa kaitasan, sana sa kaitasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, borawa din kabos na kabanalan, kay di mga atang namimibig kami, pabanalakan ambon kan sa imang espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo. Siya na sa lugaring nabuot, pinagpasaloiban sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat. Binaakini tinaw sa mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magkakan kay ni. Tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkayang kangkalis, singgirahin na pagpasalamat sa imo, itinaos sa mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos sin maginom kay ni. Tainiang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwa sindanay natipan, napapaboloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagbatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubot. Pagkadalan mo kagurangnan, kaya mo, ay liwat ipinapaya,
Kaya kami nagururunong sa iyong pagagadan, sin pagabuhay liwat, ang dodolot sa iyong makagurangnan, kaya ning tinapay ng buhay, sing kalis, sing kaligtasan. Nagpapasalamat, pinapagkanigo mong magatubang, sin maglingkod sa imo. Asin nagigimahirak kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang kang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo, gayrom dumakagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaibakan sa mong Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, asing ang kabos na klero, si Ringman, garom dumas, sa ibang pagkahirak, sa mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Orog na itong pinapamibi, ginigarom dom sa misang ini, asin man ang kabos na gadan, dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami kabos, namimibig kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen, na inakan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, mga martires kang China, sing kabos na santos, lakay tupa na kapagayagaya sa imo, magkani kong maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawa sin pamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong, si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Nagtuan kan mga nakakaligtas na tugon, simbinatuod kan Diyos no, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Amanya mo na yaon ka sa langit, babanhalo ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit, ang sa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyang na, asin aralan mo kami sa mong mga kasalanan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa mula. Asinare kami pagkaraas sa subok, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warason sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos, nakapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugbang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Heso Kristo. Sa mga kapanahonan.
Kristo kagurangnan, ka nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan. Itinatao ko sa Indo, hare pagalingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapakanikwa na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, so sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan sin pagkamot kang kagurangnan, mapasaindo sa God paman. Asin sa imong espiritu. Magturugan kay Kristo, sa arong hawak ni Kristo, magpatinawan kamo, kan tandaan ng katuninongan. Peace be with you. Peace. Mga tugang, uyas itong kagaran ni Iso Kristo, tunay na kakanon, tunay na inumo, na halis sa langit, siyang kodero kan Diyos, ugpaparang ko sa alan ng kinaban, pala na mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin an sa kong kalag mauumayan. Mga tamanong kita, kang hawak ni Kristo sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po kita para sa pamibi sa hubileyo kan Diocese kan Legazpi. Mamomoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpapasalamat sa 75 taonin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod, tukdoi kaming maging simbahan na sinodal, asin gubuha kaming mga saksi kan kaugmahan kang ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kaidto ngunyan asin sagkod paman, patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, profeta asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Hesukristo kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvacion. Ipamibi mo kami. San Gregorio Magno. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Tukaw tabi. Mamibi kita. Agurang na namibig kami, gibuha kaming mabasog iraray kandeng sagkod na bunga kan sa imong pagka-Diyos, na pinapaaninungon yan sa pag-isamaro kan malmong hawak asin dugo, ika na nabubuhay asin nagahari kay bakan Diyos Ama, sa pagsaro kan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po kita sa mga announcements. Enot po ang satuyang second collection para po ini sa Pro Seminaryo, asin tinagba, ini po suporta para sa diocesan seminaries. Anati po niya itong kolekta sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot sa 37,952 pesos and 80 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras, nag-abot sa 6,504 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,758 pesos and 55 centavos para po ini sa basic ecclesial communities. Maawot mi man po na pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging semana. Mga anonymous donations, 1,800 pesos, 1,300 pesos, duwang 1,000 pesos, anom na 500 pesos, asin sarong 100 pesos. Hali kay Roderick and Elnes de Lavin, 500 pesos. Asin hali man sa sarong devotee, 200 pesos. Diyos mabalos po. Matingin na po kita sa oring bendisyon. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan ka mo kan Diyos na makakamana sin mamumuton, kay ba na sin mahal sa buhay. Sa ngarang ka nama, sin Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Dinulutan na ang banal na Eucharistia, lagaw kita sa katuninongan na sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening. Good afternoon. Afternoon. Lakaw sa mga dalaning kinaban, si Jesus karon sa mga kakawan, narayong haraniman, pagman banwan siya karon niya tukon niya. Ang tataramon na dango, ang tinapay na nagmasok,